Hace poco me tocó darle mantenimiento al sistema de freno de tambor de una motocicleta porque ya no frenaba parejo y hacía un chillido feo cada vez que pisaban el pedal. Así que desmonté la rueda, saqué el tambor y revisé las zapatas que estaban desgastadas y mal asentadas, limpié todo el polvo acumulado, revisé el resorte de retorno, engrasé los puntos correctos y cambié las zapatas por unas nuevas para que el frenado quedara firme y seguro. Luego armé todo nuevamente, ajustando la tensión de la guaya para que el freno respondiera al toque sin hundirse demasiado. Cuando la probé, el cambio fue increíble, frenaba suave, recto y sin ruidos. Si quieres que te ayude personalmente con los detalles del curso online, haz clic en el enlace de mi perfil para poderte dar los secretos que me permitieron aprender mecánica de motos y poder reparar mi moto como un experto.